Karbiang nong alo along ta ador kiso thengpi thengplang do. Lasong bong pen Dovai darua thengpi thengplang sitame do. Sitame ke phangno tum onguna. Lasolam mathasi Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation pen mathaponsi thengpi thengplang nursery mate thengpi thengplang aklim suki asai dengpot. Lasimadu sitame thengpi thengplang ki hurja phansi tuning report lapene forest department atum sitame kilang cari dun pami kaji phansi Dr. Bida Singh be hinpen tuning report padu ke claim kita ma putha ke la son lo la nursery bangke nelitum mena jungjung si non hamren baithalang solo lapen ke dag is dipu lapen ke angyok pani harung langso head office long nitum la long thom si non nursery claim pon lo lapen parku bolong ta pangcheng pon po lasi inglong long ke do thing pi bang beheko nilitum non bang ke kachoningri lapulo forest department handa siluka puru lapen ke nim anpar ke jok anso lahai hui penceng lok thilu lahai kuru lahai arong the thing pia mukhan bang ke non bang ke kipi lapen theng lahai bang ke kangton nai sinil tum batai ta pulo asino kachoningri la lo forest department tu tame mena sai cheklem pame nai bu phansi kachoningri lo karbiang long dawai arong bang ke pipi det nang pu ansal lam thege